Abang turun dari tangga. Kayaknya ada sesuatu yang harus ditangkap. Abang harus turun nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa yang ganggu nih? Abang dari atas nih. Ada sesuatu yang hadir. Assalamualaikum, waalaikumsalam ya hadim ya hadam. Syirullah, Zatullah, Sifatullah kun fayakun. Kayak ada yang hadir nih. Abang keluar nih. Siapa yang ini? Dari atas berasa energinya nih. Kayak ada yang hadir. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Ada yang hadir. Ada siapa itu? Ada yang hadir. Abang buka pintu pelan-pelan. Astagfirullahaladzim. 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 Kenapa kan? Ambil bangku.